Sou, wëllkomm bei eisem Let's Play. Dat heite gëtt elo éischter esou en Erklärungsvideo a mir wäerten iech e bësse weisen, wéi dat elo alles wäert goen an eng Plaz, wou mer eis erausgesicht hunn, wou mer wäerte bauen. Ech maachen dat natierlech net eleng, mee mir sinn zu puer méi an do stinn der schonn zwee, de Freak07, wee bass du? Maja, ech sinn de Charel. An dann den Dino, deen hei grad am Krees ronderëm spéngt. Wee bass du? Jo, ech sinn de Joé. Gutt. Et ka mol virkommen, dass méi Leit matspillen oder och manner. Et hänkt ëmmer ganz dovun of. An jo, dat wäert esou goen, een dee wäert moderéieren, déi aner zwee héiert der och schwätzen. An et wäert och een dat filmen. An esou kënne mer vill méi séier bauen, well mer zu méi sinn. Mir wäerten dat an eenzel Folge vun ca. 10 Minutten opdeelen. An wat gëtt nach ze soen? Mir hunn en Texture Pack, dee vum Charel gemaach ginn ass. Dofir soe mer him mol villmools Merci, well et ass wierklech flott den Texture Pack. En huet dat zwee gemixt an e bësse verännert an et ass wierklech ganz super flott ginn. An duerfir soe mer him mol Merci. An hei kënnt dir scho mol kucken, déi Welt, déi mer hei wäerten benotzen. Eis Inventarer sinn all eidel, mir sinn all am Survival. Mir hunn hei schéi vill Beem. Den Dschungel ass och ganz no, oder? Jo, deen ass direkt hannert eis, also do kënne mer och nach e Bamhaus baue goen, wa mer Loscht hunn. Jo, wierklech d'Mier. Boot kënne mer ganz sécher fueren. Plage ass och no. Kleng Inselen, déi am Waasser sinn. Also wierklech, hei hu mer eng flott Plaz fonnt fir ze bauen. Dann gëtt soss nach eppes ze soen? Och, ech mengen net. Ech mengen mir kënnen direkt elo ufänken. Leeë mer lass mat eiser éischter Let's Play Folg. Jo, ech mengen dat mer d'Leit net ze vill langweilen an da geet et direkt lass. Jo, dann bis an der éischter Let's Play Folg. Wat ech nach wollt soen, den Texture Pack Download kënnt an d'Videobeschreiwung. Da kënnt der iech deen och eroflueden wann der e flott fannt. An mir hoffen dass der eis abonnéiert a kommentéiert a vläicht de Knäppchen wou den Daum rop ass dréckt, sou dass mer och bësse méi bekannt ginn hei zu Lëtzebuerg. Dann bis am nächste Video. Ciao. Tschüss.